Señoras y señores, muy buenos días. Presidencia de la República reprograma actividades de Abinader pautadas para este sábado. El mandatario mantiene su reencuentro navideño con un periodista este sábado. La Presidencia de la República informó que las actividades del presidente Luis Abinader, presuntamente pautadas para este sábado 20 de diciembre en la provincia de Santiago, fueron reprogramadas para este domingo 21 de diciembre. Una agenda oficial y las reprogramaciones de actividad debido a la ayuda los oficiales del domingo 21 a través de la dirección de prensa de la Presidencia. Para un informe muy especial para Éxitos en la TV, yo soy Hanlet Santos.